Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit and washed in His blood, and what He did for me on Calvary is more than enough. Sangat kuat Tuhan Yesus nomor mahal kita Ariana kambo dari nape puji amin dapat maha mulia hona lahir sangat mide patah. Puji Yesus di palua apa sangat Tuhan debata doa bagus sihiri moni rohata bata bidolo Golgata. Haleluya, Dia rohata dibandingkan masa hidupata. Puji hati dapat maha mulia hona lahir dehon sangat hidupata. Mahita. Palua posianat pamian suara parajana podoro di salelena Yesus Kristus tanah di debata Raja di angka raja Rasul Nogo Gumonggom Tanoh Puji hati Dakon maha mulia hona Aher dehon Sangat bibebata. Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni tondi parbadia nantumo palangi dot tanon amen.
asima roham diau ale Jahoba ai targogot doau maras do rohaku dohot dagiku ale anggoau tuho doau marhaporusan ale Jahoba nikudo hodo de bataku marguru tu tanganmu doaka parsoryoki sepalua mau sian tangan ni aka musuku dohot sian aka namangalat pengiau ale Jahoba seunang paurak au ai hodo nahujou sepalua mau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangulu padomuhon jolma dohot di bata pupuji hami guarmi jala hudok hami mauliate tuho ala disaluhut na binahenmi patupahon hanglon nami sedongani mahami marhite-hite asini roham asahu pikiri hami totong na tinaunmu dohot hamamatem asahu harsakton hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsiaon nasiptong jala asa maroha haholongan hami uhut mandok muliate tuho asa olo hami mangiutun horo di hamatean ale Tuhan Yesus diho matama puji-pujian di tonga-tonga di salut huria naung tinumusmu marhite-hite mudarmu na badiai olat nion rodi saliling-lilingna. Amin. Kita puji Tuhan sian buku edita nomor 120 sia ayat sada. Pati ngidibata imana tarsurat sian pati parjolo dohot lapatanna pati parjolo audo Jahoba de Batam ninna de Batata dang jadi marakup au bainonmu de Batam diaru lapatan i oddo ikon umbia rohata jala humolong jala upos mida di bata asa mida nasa na adong lima saatna rapmi mangido gugu mahita tuarupan ni de Bata lau mangulaon pati nai ale Tuhan di bata sai pargugoi mahami mau laon hombar tu patimi. Amin. Terpuji Tuhan sian buku edita nomor 170 sada ayat sada 1 ayat 2.
tima dosa tanah gunangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, para si roha jala partalup ni roha jalan basar doho, semar pangulahi ma horoham midahami, dibayani sese sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasaun hami dukon yasi ni roham, hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pasangon hami tujulum, dibayani pasonang jala puli mahami akan hinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Alani pangalasyota do ubaid na tartulang Kristus. Jala bidaini haja hatota do ibadah memugang. Ape to ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binaini bugangna malu mita ilala. Asangapun ma diribata na dikicang. Amin. Puji tu atas yang buku data nomor 257 ayat 5 1 ayat. Jahama turfu epistel dihita di Minggu Sadarion imana tarsurat sian Yohanes bindu 12 ayat 12 1 15. Yohanes bindu 12 ayat 12 1 ayat 15 tah jahama marsik katsor. Songonon mah hatani dipata. Dungi torang niari ibege halak natorop naro tu pestai nanaeng Roma Yesus tu Yerusalem.
Dungi dapur Yesus ma halu desada ima dihuduli obar tunatar surat. Ima saatna martua doakan atu mangion hatani libata jalan napiopsa. Amin. Puji tu atas yang bukit kita nomor 21 ayat 21 ayat 2. Tahadidakon ma haporsiatai songona hina tindakon didongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia didipata jahuba ido ama pargugo na satu dosan na temu palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak nilibata jahuba na sasadai imana tubun ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andora soha bubuan Ido tuata na tumaon na berni di panghuman ni silatus na mate terpajal doibana di haun kena silang na tua tubunu turu dung di tanom na mulak mengulu di hari patulhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni libata jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pema mulak sogo tu tanon manghumi halak na mengulu do na mate au porsia ditondi parbadia jara adong sada huria nabadia huria hato penela Kristen akan nabadia do dihasani dosa do dihatai namando mulak mengulu sogot daging ni halak no mate do dia ngulon naso rasuda. Amin. Pujian sian kur amasahata dot keluarga.
Shalom damang denang nang kita selalu na dibagas jorot tapi itu majo titing namasa do naneng di pamasa huriata parlahadado hagabe batam pasahaton selamat hari Minggu madihita salukna jala selamat datang ma di ruas huria naodo pe parjolo sahali par minggu di huriaton saya di pasu-pasu de batama parsaurata sadarion baik sangap di guarna nomor sada guarni minggu ta sadarion ima minggu palmarum manang mare-mare do topik minggu leon hamuma hahormaton tu de batang nomor dua dak danak nasorang di bahasa-bahasa tuhata do sada dak danak bawa di keluarga Leoni W Simajuntak inangi Angelina Borusyahan Sianwik Batam Center di hari Sabtu tanggal 5 April 2025 sehat dodak danaki swaksongoni nang natorasna batoluhon ruas nabaru mamuka minggu sadarion gabe ruas niuriata ma keluarga Rikson M Simajuntak inangi Sondang YM Boru Huta Barat nasida sian HKP Bandar Pasir Mandoge Resort Bandar Pasir Mandoge nuaing tinggal di Perum Bida Ayu Blok G nomor 111 Tanjung Piayu masuk Tuwek Parserahan nomor 4 ruas Nabida Mamuka minggu sadeur 10 tolu April 2025 Bida ruas Niuriata ma keluarga Agustus Purba inangi Lisna Wati Sibarani Tuha KBP Estomihi Resort Estomihi saya di Ramoti de Batama nasida di Huria Naib Baru mamuka minggu sadarion 10 tolu April 2025 pindah ruas ni Huria Amata Tua Doli Tapubolon Tuha KBP Luban Julu Resort Sipahutar Selatan saya di Ramoti de Batama nasida di Huria Naib Baru Palimahon ruas Namodik nunga parjolo di Jawa Debata ima amata Rokman Lubis nama kabaluhon inang Boru Simanukali Sianwek Bengkong sekitar monding di hari Senin tanggal 7 April 2025 tutup usia umur 67 tahun saya di Parbegogoi Debatama saluhuna keluarga nomor ronom pertukaran perjamita doho Babungu Dana Sokongan Distrik 20 Kepri Riau Hombartu keputusan di Sinode Distrik do program tahun 2025 dipatu pada pertukar perjamita di HKP Distrik 20 Kepri Riau hari Minggu sadarion do Babungo Dana Sokongan Laho manupahi program doho anggaran di Distrik 20 Kepri Riau jadwal nipu Pangula Nagok Tiki di Huriata Ima Bumeta lihat di layar nomor itu donor darah Hobartu informasi perubahan jadwal nasian PMI kegiatan donor darah diundur tu hari Minggu tanggal 20 April 2025 pukul 9.00 sampai jam 11.00 maringanan di Gedung Serbaguna lantai sada Pinangido matu salukna ruas Huria asa Parsidoho di Ulauni nomor 8 Bibel Camp Sekolah Minggu mamuka hari Sabtu 10 April 2025 mulai pukul 13.00 WIB sahatu hari Minggu 30 April 2025 di Patupa seksi Sekolah Minggu do Bibel Camp Sekolah Minggu tuaka dak danak kelas tolu sahatu kelas pitu maringanan di komplek gereja KBP Batam rangkaian kegiatan ima perlombaan Bible Camp buah-buah ijuk dok mencari telur pasca pinangido ma tuna tua-tua asa tapataruma akayana kota laho maddohoti ulauni nomor sia jadwal pasien Jumat Agung Pasca 2025
Oma jadwal kebaktian pasien minggu di hari hamate manang Jumat Agung dohot hari haiheon di Tuhan Yesus manang Paskah tahun 2025 di Huriata di sosoima tu saluhut ruas asa parsidoho di kebaktiani jala marhite tiktingon pinabotoh matuhita saluhutna masohok do pertangyangan wek di bagasan mingguon. Senin 14 April 2025 pasion pertama. Selasa 15 April 2025 pasion kedua. Rabu 16 April 2025 pasion Batuluhon. Ibadah anak sekolah minggu Jumat Agung sesi pertama perjamuan kudus. Jumat Agung 10 April 2025 Jumat Agung sesi kedua perjamuan kudus Ulaon Nahohom. Minggu 20 April 2025 buah-buah ijuk ibadah Paskah Parjolo. Senin 21 April 2025 bakti Paskah ibadah Paskah Paduahon. Nomor 10 alur parkir Jumat Agung. Lahomat jaga ketertiban di parkir di hari perninggotan hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung pinabotohomma tu saluhu ruas nihuria namar kendaraan asa masuk masih jalan blok 2 jalan haruar sian gerbang jalan Raden Pata sude kendaraan roda 2 asa parkir di area gedung serbaguna. Pasal 10 sadahon Badidion Nabadia di hari Minggu 20 April 2025 di parmingguan pukul 10.00 WIB di Patu Pahuriat Tado Badidion Nabadia tu saluhut ruas nihuria nanayang madidihon akaya nakonna asa mendaftar ma marhite-hite situa wik nabe jala maboan persyaratan a akte pemberkatan perkawinan sian gereja. B. Akte lahir anak, surat keterangan lahir. Jadwal katesisasi akan diadakan pada hari Rabu 16 April 2025 pukul 15.00 WIB di gereja. 12 sumbangan diakoni Paskah. Hombartu program tahun 2025 Patu pauni Dewan Diakonia do kegiatan bakti Paskah turuas nihuria naung leleng di bagasan Parsahiton di Favel yatim piatu doho tunamabalu pinabotohom ma tu saluhut ruas asa sude ruas nasihol rohana laho mengurupi dana anggaran nasian huria boy ma di pasaha donasi manang sumbangan tu inang diakones deni boru silitonga jala omma data ni ruas nau pasahato donasi mingguon keluarga Asimamora boru sihite Batam Center 500.000 NN parserahan 3 juta 10 tolu ruas namar sahid tatanyako madongata natongo di bagasa parsahiton asa dilehot debata hamalumot tunasida goar-goar namar sahid boeme taida di layar videotron manang titing na adong dihita. Saplopat perekrutan guru sekolah minggu laho pasikopon hahurangan ni guru sekolah minggu di Patu Pahuriat tado perekrutan sekolah minggu doh persyaratan a warga jemaat HKBP Batam b berperilaku yang baik dan beriman c sudah lepas sidi manang malua turuas nanai mendaftar boima menghubungi inang diakones den niborus litonga manang amang situa c simorakir nomor handphone tertera 15 bunga altar
Sumbangan bunga altar sadarion i masa keluarga situa BM Simajutak boru nabi tupulu wik balue dipam saya ditabai de Batama pasu-pasu di Nasida. Nomor saplonom sumbangan tu kantor dohok bagas ni Huria di Jalo Huriata do sumbangan pengadaan AC dohok gorden tu gedung kantor dohok bagas ni Huria ne baru saya ditabai de Batama pasu-pasu tu Nasida. Nomor sada kategori Al-Ina Lubuk Baja gorden dan AC 500.000. Keluarga NN si Anturi Bor si Morangkir 1 juta rupiah. 10 itu sosok di sosok di ita boema ita jaha di Videotron. Ucapan selamat ulang tahun. Saluhut perhalado dohok ruas pasahato selama ulang tahun tu ruas ni Huria na berulang tahun hatu tubuh dohok perbagason di bagasan mingguon saya di pasu-pasu debatama gok dame nang las ni roha. Nomor 10 warta keuangan saldo akhir per 13 April 2025 godangna 124.529.967 rupiah. Songonima titing di Huriata sadarion. Shalom. Pujian sian NH Pelita Paradise. B sada 1
ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Salam. Horas madita. Hata di debata naga bejamita di mingguta sedarion ima di minggu palmarum marlapatan ari mare-mare natar surat di pesalmen onok lalu ayat 25 sahak maitu ayatul lonom tapi uti hukma di bagasa rohatta nunga di idana sida habobongotmu alide bata habobongot ni debatakku rajakku tu bagasan habadiaun naik merdalan di julu akaparede di pudi niak kapar sarune di tonga-tonga ni namar baju akka nama malu doal pinuji badebata di bagasan akka luhutan Tuhani hamu ale akka nasiam mual di Israel di sido si Benjamin siap kudan pangarajai nasida akka iduk sia juda pe pasipar akka iduk sian sebulon akka iduk sian Naftali ditonahol depatado hagugomu sai pergugui ma ale debata napi natupam tuhami ala jorom na di Jerusalem taruhonon ni akaraja dosugut silehon-lehon tuho sai songgahima buaya na ditolongi akka jonggi namar horon-horon rabdot akka anak nilubbu ni akka bangso asa dohok na sida patu mangalehon jobba bahal ibana paserakon bangso akka nama kalomohon hamusuon rodo sugut akka nasumangap sian Mesir huspe hapugad do marsobba tu debata amu aliak kaharajaun di tanoon edihok kamu ma debata palu hamuma perhinaloan memuji Tuhani ibana namar hite-hite ho langit niak kalangitan sian narubi idama pangyaron nama suarana nagugui saileo kamuma ha hormaton tu debata hamuliaun naido gumongkom Israel jala dia kaban wagijang sahalido hagugonna soskaldo debata rosian ingananna akka nabadiai debatan Israel do ibana sileon hagugun dohot hamuliaun tu bangsoi pinujima debata ima sahak niturpukka dihamuna kadongan saha porsiaon sada kewajiban do dihalak na porsea memuji debata ala sumber ningolu sumber ninasanadong di tonga-tonga ningolu di portibion dada hola jolma suria kanatinop di debata hidupen na hudop wajib do akana porseai memuji debata ala hosata sendiri pe boy hita bernapas boy hita marhosa boy hita mengulu ala asini rohani debata tangan dong ala ni gugup tis ubain na boy hita mengulu ala asini rohani debata sabuha pe maloni jol manuaing hola mana besauti donguri dada boy ropani
gabe terus menerus mahita mangolu di Portibion. Abereng masih si Titik Puspa ngamar umur 27 tahun. Saya dicoba do mapena sa poso iba nanti. Dicoba do operasi plastik segala macam cara. Ang dia bodo pemana nian gajak situ tu umurna nak pena 27 tahun. Aledang bui ngamoding bema. Lapatanna saguru di debatado ngodutai. Saguru di debatado hosatai. Debatado manutu. Dihabuat kadang acaha porseon dinalau mabongoti bagas nabadiai ala nong hadir debata di bagas nabadiai dipatu pado arak-arakan pamujion di Turpuk Tau. Dipatu pado arak-arakan pamujion tu debata di Turpuk Tau merhiteaha. Dipatu orang kudison di jolo ma akaparede akaparkur baru dipudi ma parsarune di lubung nama akan berbaju mamaludol naneng dohonon na dipakai jolmaima sude akal-ala musik suara ni jolma ala-ala instrumen vokal dipakai memamuji debata yang mulai julu di tengah-tengah ni di bona pasugit tarmaulo tarjalohana mulai merugung di gereja ada majubi gulina maulo tarjalohana i manang margitar pe na julu i tahun 60-70-an tak tarjalohana na tutuai masa margitari di gereja apa dong berkembang zaman on ngabui sudi ala-ala musik marsarune Marsen Sopon bahkan meroguk pemulanong malo boido dibain memuji debata ale lagu-lagu rohani mah lapatanda marhaba juodo nak partodioni marhaba juodo nang pamujioni ida holap perkurbe ale ngabui nak marsarune di gereja ngabui nak dipakai do talala musik nasing memuji debata ima hamoraun di Tuhani. Dada holani dope naneng dohono di Turpukon alai sude talenta. Talenta na dong dihita si leon-leon di debata pakke. Molo maloho margitar pakke tu gereja. Molo maroho markur pakke tu gereja. Molo maloho marsarune pakke tu gereja memuji debata. Unak pakke tuaka nasing alai pakyommu mai memuji debata jalaido na nyodol hon di Turpuko namagihu musedak kolani alai doho do akka hidup akka pimpinan ni sada suku Benjamin hidup ni Naftali hidup ni Sebulon hidup ni Juda dan berdiai ber di jolun di debata namora nang napugus namalo nang naoto dos do dia rupan di debata ido nang dohono di Turpuk tahun biar ido akka hidup pe ikut tunduk do tu debata menghadap debata ikut doho nasida nakaning arak-arakan memuji debata prosesi lautu bagacoro di debata alaniaha isiro nang dapot tononna debata na bediai jala memang surido jolmai ikut tuduk do tu debata ala danga dong huaso ni jolmai nang gosaotik anggo sosiat debata sumber ni huaso ni jolmai sumber ni habisuhon ni jolmai sumber ni hamalon ni jolmai sumber ni harta ni jolmai sia debata semuanya adalah bersumber dari Tuhan makanya dihimbau semua pimpinan-pimpinan suku dakolani nak kaning dohot do pihak kaparupuan dohot do pihak kana berbaju dohot do kaduli-duli dohot do ka namar talenta nasing ikut dipakai pakai talenta ni tu debata pakai nabi notomi memuji debata asa marsangap debata berhite-hite pasu-pasu na jinalom sa debata imana pinatorang itu Turpuk Tau namangihuk musedidok
ikon mersangap debata dia 27 pinuji ma debata di bagasan akaluhutan Tuhani hamu ale kanasian mual Israel lapatanna ikon debata harus dipujio pinuji ma debata hidupan narohita marminggu marsaur do debata di bagas jorona nabadiau nalania mamuji debata tak pataridahon hadiriyota tak pataridahon kebolehatta alai pataridahon isido habal gaun kuaso di debata hidupan nero nakaringani ahiro leho kamu maha hormaton tu debata moledok leho kamu maha hormaton tu debata Roma hamu marsobba tu debata menghadap debata nabadiai tak pola gudang akasyarat dangi mulu tu gereja tu baga coro ini bata dak pola gudang akasyarat ikut jolo baru do songonon ikut patu paus songonon tidak datanglah mulu Matius 10 sada ayat 20 madok Roma hamu tuau kamu akan luja jalan asorat asa kupasonak kamu dang didok Roma hamu tuau buat kamu masongonon Roma hamu tuau baik kamu so alai rohamu menghadap debata di bagasan asa repot ido benda dulu editai uduk seret ni rohaku ido pahian natama uduk seret ni rohaku menghadap debata ido abit natama ido pamujion nani jalo debata uduk seret ni roh takpa tuduhon habal gaul takpa tuduhon kebolehan takpa tuduhon sinadonga alaipa tuduhon habal gaul ni debata ibana do manoppa sude nasa narong di portibio ibana do majadihon nasa narong marhite hatana do majadi portibio jangan dong najadi sosial kata ni debata jadi mahu natiur jadi mahu hazakka jadi mahu jadi lapatan na sude nadong di hitaon mabbe jadi debata mangula hita jolma manabur boni ale yang kujadina di debatadoi dan dak kita mabbe jadi debatan nakpe lo jahita kamanginang kareju molo sujadi di debatarang jadi alai bianda selalu hita mangido panggurupion sia debata asa jadi asa merperbuena denga nak kaulotai asa gabe pasu-pasu ngulutai hidupan nasi Allah hita menghidup tu debata martagiak tu debata alanya debatado mabejadi pihak anak kotai hasea debatado tak alani gogotai memang kota dalan tapa sekolahon tajari tapa ingot di bagasak kata ni debata alai tonggo ikut debatado masuk-masuk asa jadi hita asa jadi gelekta asa jadi nak sudah kena taulai ikon debatado pejadi na mangihut dihamu kadong at porsiaon ayat 70 ala jorom na di Jerusalem taruhonon nya karaja do sogot cileho-leho tuho lapatanna ahama nauktabai tu debata dan ahama nang binain di debata berbeda ahama dong di debata tuho bae ngagudang ahama dong di debata tuho ngagudang boy habilangan ni tak kabilangan na di debata tuho ena perjolo horas sehat piau tabaru pek kanasing ngagudangan ni molo sinuratan bae olo ba mar 100 lebar daksiat mulai sen nazulu sampai meti besar sonari nabi na di debata tuho alani molo tabain na ringgan tuhuria nak tu debata kang dohono tangga gudang bi nak penang gudak tabain alai hurang do bi martibakon nabina ni debata tuhita martibakon pasu-pasu ni debata nata lo daksa dia do pena hubai tu debata daksa dia do pena hubai tuhuria martibakon nabina ni debata tu luar biasa do kan jadi ngadong boy bagdok nga gudang na hubay nila marna hurang boy alanya ha martibakon nakaning pabayanan di debata tuhita hidupan nito nakikon
Akaraja pe mangaleos sileolon na tubaga coro di debata. Dakuler raja kita pe. Hamanok tabain. Ebedagi nuaing minggu palmarum. Omba minggu perpudi. Adorakso pasion. Adorakso hamamate ni Tuhan Yesus dia binor silam. Adorakso pasca. Minggu perpudi ma palmarumon. Molo epistel tanakit di patorang ko naro Yesus tu Jerusalem marsi hudul dihaluli ruakana toropi di bainaha kamare-mare ruakana toropi di baiddo dalanna pasangapo debata mare-mare alayang ko di buku Matius do Markus takola mare-mare ahari bade banay akara tinggi hau akaulus di paher bang akaulus di pabuat akara tinggi hau matok hosian nama di Yesus rajai napi nasupasu di debata lapatan na marulu-pulu mahita ala nunga dibuan haluaw tuhita di minggu palmarumon diare mare-mareon aha masih patukot tanak kaningani udang go dang adong buido horota songahan na tarabainaw dang adong nabuy hubay ay so na pola hola nikon materi tangiak pe pampahenan paredeo pe pamujion pampahenan ada holan ikon materi na nairo na da alai makamonateho bersyukur tu debata ipe pilihan buat na khusus dia dopan di debata hidupan dero akaraja pe namangi umuseda kolani rodo akka nasian Mesir rodo sugut akka nasumangat sian Mesir kuspe hapogad do marsob batu debata nadeng dohonon na halak si pelebegu be halak na soporsea pe di jauh debata do une persaldo haluauni ay songonod do holong ni rohani debata di Portibio Yohanes tulo saplon ay songonod do holong ni rohani debata di Portibio dang idok songonod do holong ni rohani debata tu halak bata ngoledok Portibio takola jolmai do suasuana sudah natinok pani debata songonod do holong ni rohani debata tu natinok pani debata termasuk jolma termasuk kita termasuk kasuasuana termasuk kanasing kope dihaholongi debata dihaholongi debata natinok panai natino panaido akazolma ido nahurak makaholongi natino pani debata biar terjadi aha banjir bandang gempa bumi dota kanasing gope pencemaran udara alanya hari jolma ido nasala mamakke pasu-pasu di debata sasitonga urido sudah ditoppa debata Portibion hari perjulu hari peduahun hari paunopon dungina terakhir aha nungga denggan sudi inna debata dievaluasi do natino panai nungga denggan be dinilai do alai Roma jolma dirusak mau terjadi mana kaningat ka nahurang denggan akahau ditabai berkawal kan akan natino pani debata nuaing ngagudang hancur-hancuran alaniahai ulah dicolma dan ulah di debata angko debata denggan do sudi dibaik alai Roma jolmai dirusak ma natino pani debata bendaga bisi ganwaing akka sudi natino pa ni debata akka dia mai termasuk na akka pohon-pohonan termasuk do nangaka udara termasuk do aek nahurang ya sini aiki kan alanya pencemaran air pencemaran udara kota kanasing gope nagabe makorhon nahurang denggan di hulu di cong dihamu kadongat caha porseaon di ayat 30 hamu alia kaharajaon di tanoon edeho kamuma debata palu hamuma parhinaloan memuji Tuhani ibana marhite-hiteho langit di langitan sian narubi idama panyaron nama suarana nagugui jerak saya hola di bagasar roha
Di mulo martangiak kamu di bagasar roha buli. Airak saya hola di bagasar roha. Ya rongko aminin na. Suino to manang ahido. Sona ronggi suara ni kota suara ko. Suara tanah guguin na kota suara ho martangiak bet kota suara ho. Ikut di begitu ngado. Ikut di begitu Tuhan itu suara tai asing marsuna subuh behita marsuara. Lapatanna kang denggab be suara ta ala hurak sehat asing madui. Erong ko kan martangiang mahita ale tangiang di bagasar roha menna. Kota do ta suara. Cakolani pamujio taipe iko pamujio nabulus natulus tu debata. Hidup penedok ede hokamuma ede baru saja. Mulai dok ede hokamuma ede baru saja dan na ede baru dikarangi. Ede baru macam ede baru dikarang tau. Ede baru ima ede partodion na dihanguluhon. Kornang biasa dia dehon ada kori dihanguluhon di partodihon. Lapatanna takola mabigi. Lapatanna takola mangedehon. Alai kodoh do merenungkan maka guluhon. Hatani ede na tetehoni. Hatani kur na takur honi. Di mulu na julu akka na tutuatta sambil macarum akadi terbarit Yesus ngolu ni todik satu ayat tu luar kepala ni Yesus ngolu todikku akan ditutu dulu luar kepala sada ayat 2 itu noi kita ayat sada be ngamedi buku kita kan mulu merkur kita itu hanya dia nak kintang tengok be fotokopi nenga tu dia tangboy be luar kepala kan ikupu itu nero nangu nakaning mangedeho ede baru ede partodio nama kangoluhon hatani kori hatani de di tonga-tonga ningoluta jeda kolam mangedehon alai doho do makangoluhon ido pamujion na pinangido ni debata syak kita jadi sudi harajaun dinna di tanon edeho kamuma debata ulang edeho kamu dirimu asa dibagi halak kasai wala daw alai edeho kamu debata marsanga debata marhiti parediomu itu debata ro na marsanga imulo rohita memuji debata rohita merminggu debata neng marsanga tangau tak kita neng marsanga debata alana di mana do hasanga apa ma di debata digijang sang dihita angko hasanga pun milik ni debata doi sutuk tetong kasai pasanga pau hidup bener nakani lehon maha hormaton tu debata lapatan na pasanga ma debata puji ma debata tu banu agijang ko hasahatan na dang ibur tibio pasahat kamu lehon kamu ha hormaton tu debata ibana marmulia ibana marsanga di tonga-tonga ni nguluta siganupari alanido dihamu kadongat sahapor siaw hatan itu hataon menyemangati hita moloroh hita tu gereja nak kani menghadap Tuhani ikoni ngotot tado nabadia riba molo di saya onom di panggilan ni debatatus je saya iro ibana do nabadia do jauh tak sehali tangidok nabadia do jauh padam nabadia do jauh guk hamulionna lihat pertibion mulai dok telu hari nabadia do jauh nabadia situtu tang na pabadia ho colma do olo pabadia hon aliang ko debata daw nabadia situtu luar biasa habadionna di mulo dipukai mana marhite-hite goarni debata ana to di perbadia dibuka paragen dai madok songoni dapatan nangaru debata nabadia ngahadir debata nabadia di tonga-tonga di perminggu tahun moloro debata nabadia tonga-tonga di perminggu tahun betulus mahita perminggu kan itu tangbe lalap mamereng-mereng habina bude mereng otai habi mulu tahu kan ada orang lalap seholani pa bereng-bereng dungi merhiti-hiti HP buido hala akaina manangama bertiga-tiga di HP itu pulian mari mereko warna dia biti pas do dibalas musi 10 misalnya dang naison na hudo ale holo do somoni baru di
anga cocok bah warna red do hide kan ima tatu horaria hadinas tainna ibadah do pe marminggu do pe boy do marhi nakadik tiopot tahapi alai aharus si botot tasani ede atani debata tanggabe bainot tai nakaringani gawe parmiam-miaman mana mertiga-tiga rokan markobur-kobur tau salah itu alai kota kasdui nakaringani molorohita tu gereja tu bagacor debata neng memuji Tuhan ido hita di tonga-tonga ni ngulutta aina sokal do ibana rosian ingananna akan debadiai debatam Israel do ibana silehon hagukun do tamuliaon tu bangsoi pinuji madebana lapatanna debatado nomor mulia debatado nomor sangat di tonga-tonga ni ngulutta siganupari alani amanginang na posobulung sudah hita na permu di minggu sadarion tawain manguluttai gabe puji-pujian di debata gabe pilihan wa na hucus di hadapan debata hidupan na dia deparpudi ni edetai molo tangiak penutupi nasana nile homni tol diro di pamata hosa do gogoki roli salut artaku upasahat itu ho naso satu lapatan hadiri tau 100% mulu di gereja hita tapak ke memuji debata unang lauro hatta zo tertuju ibu joro tu akan asing anon tu keluar sanon tu sama hamen non termarangan alai ikut takas upasahat itu ho naso satu konsentrasi bulus mamelehon dirita di ibadaon tu adupan ni debata amin martangiang mahita maulia tema Tuhan di pamujion nami di ho sadarion jala di odol hokodo Tuhan ya kana porsiari asa takas yang dasar nami memuji ho maka nguluhon pabenam mudi ngulu nami nama narihon narikoti ya kana porsiari ho somoni di bangso Israel tiramoti hodo nasida di perdalanan syatano Mesir syatano Kanan gudang matutu nadenggan nabi nayo mutu bangso somoni do nakami karus ni huriab nadong di HKBP Batamon HKB Bajaon gudang go basa-basam di pasahatto tuakka ruasmu sekolah minggu remaja naposo ama ina akan itu nami di sol akka parhalado ni huriab takas do pamujon nami tu takas do husadari hami udanggo pasu-pasu aku calo hami tu pak di pare anak konon songoni nang jakaulau siganupar Tuhan lam gadai pasu-pasu di sudia ke ruas di huriam nadong di HKBP lu baca Batamon asang giat lamar semangat nasida lamar taba-taba semangat nasida memuji ho doh pasangat pasu-pasu nangakana posom na mangula di Korea kasih tua padita wil pro diakones sudita he na melayani di Korea toktong marsada di roha pauliulihon Kuriam pamatang ni samaritesiani Tuhan lamangerbang harajom itonga-tonga di Huriamon nang di Santo Portibio pasu-pasu sudia karus di Huriam tarung ilu bajau moladong na hurak sehat di bagas na di rumah sakit naso di boto panggulan di Huria doh na di boto pe tanya ko kami tuh pamelum Tuhan parsahito ya karuasmu asa sehat-sehat na sida sudi madalani ari-ari na pinasa pasu-pasu kaulau siganupari mananggia pe pasahato Tuhan akaulau na sida pasu-pasu Tuhan asok pakyon na sida pasikolah hudat dana marmudu-mudu hodak kanakon songoni manarihon akan nariko di Huria do akapanarihonon jaka kebutuhan nasing ko adi Tuhan nami ngahubigi kami hatam ima uhir turokan nami uhanguluhok kami gabi pasu-pasu may di tonga-tonga di sude ruasmu na marminggu sadario akana malas marminggu paringgas rohana Tuhan asalam reta lam hiras pamatanga Roma mujiho ganuk minggu apalagi di pesta passion songoni di Jumat Agung di Pasca nagudang kegiatan nami di bagasan minggu-minggu naneng roh koma Tuhan mamasu-masu sudia kaulau nami sanggiat marsangak guarmu marhite sudi pelayanan nami Tuhan
Ali Tuhan nami mengahubigi kami hatam marurat dalam berperbui mei buhal di partontion nami mei batu buhus haporsion nami menyemangati kami ganupari lambar gugu mahami Tuhan menguduti kaulon nami si ganupari pinuji makuarmu oloi pangiruan nami nahu pasahat kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho Tuhan amin. Barede mahita Haketikin saudari dapoton matuhani unang godang sidalian ingo cepeng ngolungi nungarade hasonanga disurgoi unang adong nang gosana nasobat jabar disi suan maholong di roha di rumah Tuhan las marohang di kotilo jalan abalos ni nungarane hasonanga disurgoi undang ngarong nang gosaka nasabat jabar disi unang pasong sesusah mengurupi aku nungarade hasonanga disurgoi unang adong nang gosana nasabat jabar disi Paketikim saudari dapoton matuhani unang godang sidalian ingo cepet ngolungi nungarade hasonanga disurgoi unang adong nang gosana nasabat jabar disi sonanga
pasong usan susah, oh guru pihak ko. Nunggarane hasonangan, disurgoi, unang ngarong ng dosana, kasama siya pardisin. Ketikin saudari dapat tempat Tuhani, guna kodam sidalihan dikojepek molungi, kungarane hasonangan disurgoi, unang adong dosakan kasama siya pardisin. Suwan mahorok miroha di rumah Tuhan las maroham di godilon jauh mabalos di nungarane hasonangan disurgoi, unang adong ng dosakan kasama siya pardisin. Unang pasong usan susah, oh guru pihak ko. Nungarane hasonangan disurgoi, unang adong ng dosana kasama siya pardisin. Pagketikin saudari dapat tempat Tuhani, unang kodam sidalihan dikojepek molungi, nungarane hasonangan disurgoi, unang adong ng dosana kasama siya pardisin. Suwan mahorok miroha
martangiang mahita. Ali de bata amanami na di Banua Gijang, kodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na malutus. Upasahat tami ma siyan na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di junum, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhok karajaumu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami, madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amagwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami, sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songo panesa nami, didusa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama, di sodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin.